Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymr povjawr nga de laer ngeur nar, lawq nyiq dawq tiqdawq ngar khaq bifmawf-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq dawq tiqdawq pyeuf-eu ma lawr. Aqsur dawq lawnmr-aq, mirkhanq doeni jawrtaq-euq Kalizaq deuq khawf ngeur, jan maqtuv ler-eu deuq khawf ngeur, Miqyaer-anr yawduq duq-aer maqsiq nya-eu deuq-eu gharduq khawf ngeur, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu taq Yeqsur Kali-aq aqduimaf gharduq noeqtmq duq pyeuf-eu ma laer aer-eu garkawv deuq-anr tafler nae ngar khaq bif ma lawr. Yeqsur Kali jawrgar le-awq. Yeqsur Kali taef-aer nawr loq-eu jeq-anr cawba nya mae laer aer-eu ardanq bae-eu dawq ngar ngaeq ma. Aerkhawf nae nymr povjawr nyiq dawq tiqdawq nga lafkhoer nga de ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer aer-eu dawq-eu dawq-anr tafler nae ngar ghaq bif ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer aer-eu dawq-eu dawq-anr tafler nae ngar ghaq bif jeq pyeuf ma lawr. Ghaq bif mawf jeq pyeuf ma. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef aryamq deuq lafkhoer aqduimaf mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf yawqha-euq yawqzanr yawq, yawqha-euq zanr yawqha baw mae. Lawq zanrsanrkhof laer aer le nga tiqjawr mirtsaq khoertav ghawqmya jeq jav nga. Huiqdui dui zanrsanrkhof lawnmr-aq oeq jeq jav nga. Aerlawq Heqduq-eu tsawrjeuq, Muqsaqle tsawrjeuq, aerlawq aqduimaf Bawrda baqdaq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu jeq hawr-eu aqduimaf Kalizaq deuq laer jav nga. Heu nga de laer ngeur nar mirtsaq khoertav huiqdzaeq dzaeq-eu uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-anr tafler nae oeq jeq. Aerlawq teumya jeq taef-aer maqngeur-eu siqjeq yaeq jeq ghof jeq tser ghawqmyani jav mae. Arghof-aer yar khawf nae-aq jav nya nga lawq. Aerkhawf heudeuq dawqtawvluf hawlef ngae tiqjawr nga de ngeur nar, Miqyaer laer aer-eu Miqyaer ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf ni-aq khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer deuq-anr tafler nae hawlef ngae, Miqyaer khoerdeuq jir, Miqyaer khoerdeuq hawr aqdui-euq Miqyaer-euq garkawv nymr, aqdui-euq Miqyaer-euq garkawv laer ya aer nga. Aqdui-euq Miqyaer nymr ngamaf uqduq tanqluf Miqyaer-euq garkawv-anr tafler nae ngar ghaq bif mawf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan Miqyaer heudeuq dawqtawvluf-eu garkawv-anr tafler nae hawlef ngae tiqjawr ngaq-euq ghawrmawr khawf ni-a khar ghaenya lof-aer, aerlawq aqcawq-eu Miqyaer aqjox ghae nga. Aerlawq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu Miqyaer teu aqjox-aer nga. Aerlawq Muqsaqle-anr uqduq tanq-eu Miqyaer teu aqjox nga. Dzer-eu deuq-anr uqduq tanq-eu Miqyaer teu aqjox-aer nga. Khoerdeuq-eu garkawv-anr tafler nae khawf khar ghaenya artiv lafkhoer nae, sanqbof gui-eu lafkhoer, aerlawq cawtser-eu lafkhoer, povtser-eu lafkhoer hawghae lef ma lawq. Dzer-eu Miqyaer deuq-anr aqduimaf hawghae lef ngae, dzer-eu Miqyaer deuq-anr aqduimaf hawghae lef ngae, Miqyaer laer lawnmr-aq aer mae. Aerkhawf, aerlawq maqdur ler-eu tiq maf jeq nga. Iqnan, aerlawq daefluf-eu Miqyaer, iqnan keuvni daefluf-eu Miqyaer laer aer-eu, aerlawq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali heughaq-anr dur-eu Miqyaer mirtsaq khoertav tiqgar-iq maqjawr-a. Mirtsaq khoertav tiqgar-iq Miqyaer tiqgar-iq maqdov lar nga. Miqyaer heughaq garkawv tafler nae hawghae lef ngae tiqjawr nga de ngeur nar, bae-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aerlawq bae-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aerlawq Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1-eu lafkhoer, ardanq bae ngae nae dawq jawr mae, dawq khoer-aq Miqyaer nae jawr, dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf nae bae mae. Aerlawq khar baetaq-eu jeq lafkhoer aqyawf nae maqbaetaq-eu jeq tiqjeq maqjav laer Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 nae 4-eu lafkhoer aertaq mae. Bae-euq Miqyaer, iqnan ngar ghaq bif mawf-eu jeq-aq bae-euq Miqyaer-euq garkawv, bae-euq Miqyaer laer aer ngae, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr yawjeq yawqnavluf bae-awr nae, iqnan mirtsaq khoertav khardaef luf tsawrhaqzaq deuq-anr bae-euq Miqyaer-aq, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali Miqyaer, Miqyaer heughaq pyeuf-eu mae, bae-euq Yawsanr Miqyaer heughaq pyeuf-eu mae laer, ardanq bae naqba tiq, nawq-anr bae-eu Miqyaer mae de, nymr ngar aer-eu Miqyaer heughaq, ngaq-anr bae-euq Miqyaer, nawq-anr bae-euq Miqyaer mae laer, ardanq bae-eu dawq ngar bisiq keuv mawf ma. Nawq-anr bae-euq Miqyaer, nawr maqsiq nya-eu khawf nawq-anr bae-euq Miqyaer mae. Mirtsaq khoertav khardaef kharjawr yawjeq yawqnavluf bae-eu taef ma. Iqnan nawq-anr baedaef naeqlaf-awr nae tsawrhaq bipyeuf luf-aq, iqnan bae-euq Miqyaer heughaq, ngar uqduq tanqluf Miqyaer heughaq pyeuf-eu mae laer aer-eu naqba tiq heu hmq ngar bisiq mawf ma. Nawq-anr bae-euq Miqyaer mae, ngaq-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer-eu dawq heudawq naqba tiq bisiq mawf-eu jeq pyeuf ma. Teubaqda nae iqnan aqduimaf-anr baenaeq laf-eu Miqyaer-aq, aerlawq aqduimaf-anr baenaeq laf-eu Miqyaer heughaq nga de laer ngeur nar aqjeq nga. Aerlawq dzeurlar-eu 2026 dzaeqni dzaeqdzaeqni-eu aryamq deuq lafkhoer, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq laer aer-eu aqduimaf mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-anr, aqduimaf mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-anr, aerlawq aqduimaf-euq lafkhoer iqbax laer aer-eu jeq anr-eu baqdanae aqduimaf-aq tsawrhaqzaq lafkhoer iqbax laer aer-eu jeq dovlar nga. Heu-aq, aerlawq garkawv deuq aqduimaf-anr ghawqshaq maqgaq nya-aer pyeuf-ir nga. Aqduimaf-anr ghawqshaq maqgaq nya-aer pyeuf-ir taq-euq garkawv garma dovlar-aq. Aqjeq mirnae, ardanq bae ngae, ardanq bae-eu artiv-euq lafkhoer nae Miqyaer-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq-euq mawrdo, marmarni mirtsaq khoertav ardanq bae-euq tsawrhaqzaq, aqduimaf ardanq bae-euq tsawrhaq khoerghaq maqngeur. Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf haw laer ngae, Miqyaer mq bae mr bae bae ghaq-awr, khardaef kharjawr yawqjeq navluf bae ghaq ngae, aqyawf-euq arghaer durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae laer Jarlif dawqkawq lafkhoer boftaq-euq gar yamawr. Ardanq bae sanqbof kar-eu tiq, ardanq bae sanqbof kar-eu nyiq-eu lafkhoer boftaq gar yamawr. Aqyawf arghaer durni tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf arghaer durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq khoer-aq, aqduimaf-anr bae-euq gar dur-a. tsawrhaqzaq-anr bae mae. Tsawrhaqzaq khoerghaq, tsawrhaqzaq khoerghaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-a. Khoerghaq taef maqngeur, khoer nyiq dzer yaq ngar yawnymr nymr-aer ja ma. Khoer nyiq dzer yaq-anr miqsawr-eu zaq laer baetaq nae bijawr. Aqyawfnyaf-anr khawf Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr aqyawfnyaf leur-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr aqyawfnyaf leur-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr aqyawfnyaf leur-eu baqdanae, aqjox pyeuflar nga. Iqbax laer aer-eu jeq javlar mae. Iqbax laer aer-eu jeq javlar-eu baqdanae, tsawrhaqzaq-eu gharduq-aq, shaq-eu zanq-eu jeq, noeq maqdov jeq, guv-eu gav jeq, shir-eu jeq, Miqyaer guiqlanq maqza-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr naeq-aer garmanr kaq-ir-eu, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr-eu lafnyir paw irdov taq-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Guiqlanq maqhuiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Nymr nymr-aer le ngae, Lormav yawhuiq 6 yawnyir 1 nae maeq-eu paw, Jarlif dawqkawq lafkhoer Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq sanqbof lafkhoer boftaq-euq, Miqyaer guiqlanq bifnya-eu khoertiv maqpar jawr-a jeq. Aqjeq mirnae, tsawrhaqzaq yawqha-euq nuikhanr maeqnan Miqyaer nae bidaef bijawr-eu lof-aer maqdaef maqjawr-eu mirnae, yawqha-euq nuikhanr maeqnan yawdaef daef ghae-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq maqbif nya-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Guiqlanq maqbif nya-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq jarlar lafkhoer aqduimaf jir anr nga, aqduimaf jir anr nga. Miqyaer guiqlanq maqpar bif nya, guiqlanq maqpar bif nya, guiqlanq maqbif nya-eu mirnae aqduimaf aqjox-aer pyeuflar nga. Iqbax anr-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Iqbax anr, iqbax laer aer le nga tiqjawr nga de ngeur nar, iqbax anr-eu baqdanae pyeuflar-euq garkawv khoer aqjox pyeuflar nga. Noeqshaq-eu jeq noeqzanq-eu jeq aqsur ardanq bae-eu guiqlanq dawq lafkhoer jir nga ma. Noeqshaq-eu jeq noeqzanq-eu jeq myavbir dov-eu jeq buq-ir garma maqdanr-eu jeq shaqzanq nargawr guv-eu gar ghawqmya jeq aqduimaf lafkhoer pyeufdov lar shawq, aqduimaf lafkhoer javlar nymr khoerdeuq aqduimaf yadaq yakaq luf mae. Aerkhawf ni-aq, aqsur ardanq bae-eu dawq lafkhoer ngaq nae aer dzeur ghae lof-aer, Yeqsur Kali-aq aqduimaf-anr khoerdeuq lafkhoer nae aqduimaf-anr bibuq-ir bi law-ir nya-eu baoq anr-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu baqdanae aqyawf jawrgar lar, Aqda-or, daeflaeq shawr-eu mir-a, mrlaeq shawr-eu mir-a, cawba naeqlaf sher laer aqyawf-anr shar ngae, Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aqsur ardanq bae-eu dawq lafkhoer ngar aer ma. Aerkhawf ni iqnan aryamq yaq lafkhoer ngar aerkeuv mawf-eu tiq maq aqjeq aermawf nga. Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf aerlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafnyir paw irdov, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer maqjawr nga. Aqduimaf-anr baenaeq laf-eu Miqyaer teughaq-euq ghawqshaq gaq-eu lafnyir paw jawr-eu baqdanae aqduimaf-euq gharduq noeq maqdov paq-aer khanqlanr paq-aer noeqdui noeqdui paq-aer ghae ghawqmya jeq aqduimaf lafkhoer yadaq yakanq luf aryamq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae garkawv tiq mq jav mae lawq. Iqnan aqsur aer-eu Miqyaer teughaq, Paqliqso-euq Miqyaer maqngeur, Paqliqso-euq Miqyaer maqngeur-a de. Mq hawr mir-anr bae-euq Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr bae-euq Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr bosav hawpir-euq Miqyaer, khoerghaq-anr aermawf-a. Nawq-anr bae-euq Miqyaer, ngaq-anr bae-euq Miqyaer, heudawq-anr aqduimaf yawkhav khav-aer arpoeq taq-eu gharduq loq mae. Nawq-anr bae-euq Miqyaer, ngaq-anr bae-euq Miqyaer, marmarni aer le ngae Miqyaer aqduimaf-anr dawr maqbi keuvle mawf-a. Lanq aqduimaf-anr bi keuvle mawf mae. Aerkhawf, iqnan aqduimaf Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu baqdanae, lanq maqkeuvle-aer aqduimaf-euq gharduq dawr keuvle luf mae. Khoer aqsurghaq baqdanae nga. Iqyeu tiqdawq ya aer le ngae, naef saqdaq baqdanae aqduimaf-euq gharduq, naef saqdaq aqduimaf-anr guiqlanq maqbi keuv-ir mawf-a. Naef saqdaq nae aqduimaf-anr murtawv taq-euq artiv-euq khoertiv lafkhoer aqduimaf yawdaef yadaef ghae-eu baqdanae, iqnan aqduimaf-euq khoertav dawr aer-eu khoer mq keuvle taq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqdanae iqnan Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali laer aer-eu, aqyawf-euq zaqmar heughaq-anr ghoe nae tsawrhaqzaq-anr kakhof jeq bif-eu gharduq mirtsaq khoertav oe-euq mae laer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq gar yamawr-eu. Teubaqdanae Miqyaer-eu ghaq, aqduimaf-euq Miqyaer ghaq aqduimaf-anr ghawqshaq gaqdui dui-a. Ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqduimaf-anr lanq bif mawf-eu mae. Aqduimaf-anr aqyawf cawba mawf-eu mae. Aqduimaf-anr aqyawf ngaeqghae mawf-eu mae. Aqduimaf-anr aqyawf hawteq hawpir mawf-eu mae. Aqduimaf shaqzanq naf-awr nae maeqbi dov gar, aqduimaf-anr bae-euq Aqda maqhaw mawf-a, maqhaw peuq-a. Teubaqdanae aqkaq-eu dawqdaq jir jav mae. Ghoflar sharkhae ghoflar laer, shardawq narlar laer aerlawq. Aerdawq narlar shardawq dzaqlar laer, aqkaq-eu dawqdaq jir khoerlof-aer jav gar yamawr-eu mae. Ngaq-anr jir yawduq duq-aer maqaer nya. Aermawf-eu jeq-aq, khoerngae aqpoeq tanqlav zir-anr nae danqbae nae aqduimaf-anr kurtaq-euq dawq, aerlawq, Miqyaer aqduimaf-anr kur mae, kur mae. Miqyaer-euq dawq narhaq lar-awq. Aqyawf-euq dawq aqjox-aer jav nga laer narhaq-awr nae, aerlawq, lanq keuvle paq-aer lanq keuvle ni yawdaef daef-awq laer aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-eu arhubav aqduimaf aqpoeq aqbawr zir nae, aerlawq, maeqnaeq maeqtaq tsovtaq-euq dawq jav mae. Dawq khoerdawq iqnan aqduimaf-anr aerluf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali heu-aq aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer pyeuf lof-aer aqduimaf-anr nuisar of-eu lafkhoer yawdaef bidaef mawf-eu, Aerlawq, byankuf yawdaef daef-eu jeq-anr aqduimaf yawdaef bidaef mawf-eu garkawv jav mae. Aerkhawf, iqnan garma heu kanr maqpov mawrnya ni, heu kanr maqsiq nya ni, garbanq irluf iqnan aqdui aqkaqzaq deuq ghawqmyani jawr mae. Nuijeq-eu Miqyaer uqduq tanq-anr, nuijeq-eu, aerlawq, Miqyaer maqngeur-eu jeq-anr uqduq tanqtanq irluf iqnan aqdui aqkaqzaq deuq ghawqmyani jawr mae. Teubaqda nae aqkaqzaq deuq-or, aqdui aqkaq tiq maernmr, aerlawq, tiq ma aqzaq tiq maernmr pyeuf-eu lof-aer, ngaq ghawrmawr jawrduq-eu tsanr jawr nae aqkaqzaq deuq-anr kur-eu ma. Iqnan aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer, aqduimaf-anr ngaeqghae mawf-eu Miqyaer, aqduimaf-anr cawba mawf-eu Miqyaer, iqnan aqduimaf-anr cawba mawf-eu Miqyaer-aq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer khoerghaq mae de. Miqyaer aer-eu ngar jawrgar lar-awq laer, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer aer-eu ngar jawrgar ghoflar-awq. Nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq ma. Aerlawq, aermawf-eu jeq-aq, nawmaf guiqlanq maqhuiq-eu tsawrhaq pyeuf law hawr khawfni-aq, nawmaf guiqlanq maqhuiq-eu khoerdeuq dawqtawvluf ngar yurdzae jawr nae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu ma laer, aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-euq garkawv yamawr. Teubaqda nae mirkhanq doeni jawr-eu ni aqdui aqkaqzaq deuq, aqduimaf-euq Miqyaer, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer aqduimaf-anr kurluf mae. Ghoflar sharkhaer ghoflar laer, yaerdawq narlar shardawq dzaqlar laer, aerlawq, aqdui aqkaq-eu dawqdaq jav-eu lof-aer, dawqdaq aertaq-euq lof-aer, Jarlif dawqkawq lafkhoer khawfni-aq, aerlawq, aqduimaf-anr kurluf mae. Ghoflar-awq, ngar jawrgar ghoflar-awq. Aqda-anr Aqda laer siqnya-ar nae, Aqda-anr Aqda laer kur-eu lafkhoer, Aqda-euq dawq narhaq lar-awq. Aqli-or aqbur-or, nawmaf-anr buq-ir-eu garma ngar nawmaf-anr maeqnaeq nya. Buq-ir-eu garma ngar nawmaf-anr, aerlawq, lavduq naeq nya laer aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf luf-eu gar yamawr mae. Teubaqda nae naqbawr tsov aqkaqzaq deuq, aerlawq, aqduimaf-anr baenaeq laf-eu aqduimaf aqpoeq Miqyaer dawq-anr narhaq lar-eu gharduq, aqpoeq Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aer-eu nga laer, aerlawq, aqduimaf aqpoeq Miqyaer jawrgar lar-awr nae, aerlawq, naqca kawq lar-eu gharduq, yawqghaq yawqnavluf-anr jawrduq-eu tsanr jawr nae ngar kur ma. Aqpoeq Miqyaer aqduimaf-anr gaq baqdanae buq-ir-eu garma, nuisar of-eu garma, aerlawq, lanq-eu garma-anr cannya ni gharduq, aqduimaf-anr bae Miqyaer aqduimaf-anr kurluf mae de. Dawq heudawq-anr taqkhanq dzeur, aqduimaf-anr kurluf-eu tersar gaq-awr nae, bae-euq Miqyaer, nawq-anr ngaq-anr bae Miqyaer jawrgar ghoflar-awq laer, aerlawq, ardanqbae dawq ngar ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf ma. Nyiqdawq tiqdawq-eu lafkhoer, nyiqdawq tiqdawq-eu lafkhoer ngar aqjeq ghaq bifmawf-a. Mirtsaq khoertav daefluf tsawrhaqzaq dawqtawvluf, maqshir-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Aqduimaf shir ghaq ngae, aqduimaf shir-eu tiqnan-anr aqduimaf saflar aqjox ghae nmr, shirdzeur-eu narkhan aqjox-aer pyeuf-ir nmr laer aqduimaf sharnoeq haw ma lor. Dawq heudawq jir aqyir huiqdui dui dawq tiqdawq pyeuf mae. Sharnoeq paq-aer ghae dawq tiqdawq pyeuf mae. Mirtsaq khoertav ngar yawdaef daef ngae, aerkhar maqza ni ghae yawdaef daef-eu jeq ngar yadaef luf mir. Aerkhawf maqjir-a siq, tsawrhaq tiq ghaq yawdaef daef-eu jeq, nawr shir-eu narkhan nawq-eu saflar aqjox-aer pyeuf nmr. Arhuba aqpoeq tanqlav jir-eu zir-anr nae aqduimaf yagaq-eu garkawv jav ma-ar lawq. Shiqbur lanma jav nga jeq, shiqbur lanma jav nga jeq. Aerlawq, shiqbur lanma jav nga jeq. Shiqbur lanma khoer-aq shiqbuir luf-eu, aerlawq, lanma pyeuf-eu mae laer aertaq-euq gar yamawr mae. Shiqbuir luf-eu lanma pyeuf-eu mae. Shiqbuir lanma khoer-aq, aqduimaf Miqyaer Yeqsur Kali aqsur-aer, Yeqsur Kali teu aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer teughaq-anr aqduimaf maqjan-eu tsawrhaq-a, shir-eu narkhan, saflar yawqhmq yawqnavluf-aq shiqbuir lanma-eu gar yajawr-eu garkawv pyeuf gar yamawr. Aerlawq, Yeqsur Kali aqsur ngar-aer aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer teughaq-anr aqduimaf maqsiq nya-aer, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer teughaq-anr aqduimaf lafjeuq maqshar-aer aqyawf dawq-anr maqnarhaq-aer yawdaef daef-eu lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq-euq saflar, ngar maqkaq nawr maqkaq dawqtawvluf-eu saflar-aq, shiqbuir lanma yajawr-eu yawduq baw mae. Shiqbuir lanma yajawr-eu yawduq baw mae. Teubaqda nae aqduimaf shiqbuir lanma-anr yajawr-eu yawduq bawlar-euq tsawrhaq deuq pyeuf mae. Aerkhawf aqduimaf gharduq buq-ir-eu garma, Yeqsur Kali aqduimaf-anr maeqnaeq laf. Aqduimaf gharduq buq-ir-eu garma, Yeqsur Kali aqduimaf-anr maeqnaeq laf. Dawq khoer aqjeq nga. Yorhaq yawhuiq 3 26 lafkhoer aqpoeq Miqyaer-euq dawqkawq khoerlof-aer taq mae. Miqyaer mirtsaq yar-anr gaqdui dui-eu mirnae, Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le mae. Zaqmar-anr jan-awr Zaqmar-euq dawq-anr khar narhaq-eu tsawrhaq buq-ir-eu garma, nawmaf-euq gharduq Miqyaer bif mae jeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teubaqda nae iqnan aqduimaf-euq gharduq buq-ir-eu garma maqdanr, aqkar ni sawr pae shir ngae tiqjawr khawf aqduimaf-euq saflar, aqduimaf-euq saflar shiqbuir lanma-anr yajawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer nymr-anr aqduimaf-anr kurluf aqjeq kurluf nga. Miqyaer mirtsaq yar-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf Zaqmar bifnaeq le mae. Aqsur ardanqbae naqba tiq-eu lafkhoer ngar aer dzer laf ma. Bae-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr kurluf mae. Aerlawq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq larni, aqyawf nae aqduimaf-anr bimaeq ganr-awr nae, aqjox-aer yadaef yajawr la, aqjox-aer yamr yashar la laer, aqpoeq Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq dawq heudeuq-aq aqduimaf narhaq geuf-eu gharduq loq mae, caw tae nya-eu gharduq loq mae. Narhaq geuf-eu jeq, jav-awr caw tae nya-eu jeq jav nar, aqduimaf-euq gharduq-aq shiqbuir lanma laer aer-eu khoer-aq, aqduimaf-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, Miqyaer-euq nuikhanr maqpov-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq bijawr jawrduq le jer. Jarlif dawqkawq lafkhoer khoer aertaq, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, Miqyaer-euq nuikhanr maqpov-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq bijawr-eu jawrduq, khaeq-eu khav-eu jawrduq pyeuf-eu ma laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer shiqbuir lanma-euq garkawv-anr tafler nae khoerlof aertaq mae. Teumirnae, nyiq dawq tiq dawq lafkhoer aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer nae bae-aer nae yawdaef yadaef luf-eu iqnan aqdui aqkaqzaq deuq-or, iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq-or, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer jawr mae de. Nawq-anr bae-euq Miqyaer khoerghaq nawq-anr ghawqshaq gaqdui dui mae laer aqsur Jarlif dawqkawq lafkhoer ngar aer ma. Nawq-anr bae-euq Miqyaer khoerghaq nawq-anr ghawqshaq gaqdui dui mae. Ghawqshaq gaqdui dui-eu baqdanae aqyawf aer-eu, ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq nya. Aqjox-aer yadaef la, aqjox-aer yajawr la, aqjox-aer yamr yashar la, aqjox-aer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqgeu kanr nawmaf ya ir-eu garma, ngar nawmaf-anr maeqduq naeq ma laer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer aqjox-aer yadaef yajawr-eu garkawv aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Teubaqda nae, iqnan aryamq yamq lafkhoer, aerlawq, mirkhanq doeni jawr iqnan aqdui aqkaqzaq deuq, aerlawq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer aqduimaf maqsiq nya-eu, maqsiq nya-aer jawr-eu tsawrhaq deuq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer jawr-a de. Nawq-anr bae-euq Miqyaer jawr mae laer taqngae. Nawq-anr bae-euq Miqyaer jawr mae. Nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu Miqyaer jawr mae. Khoeruqtaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae taef-aer maqngeur. Nawq-euq saflar-anr shiqbuir lanma-anr maqya bipuf-ir ni gharduq aerlawq sheuqghae naeqlaf-eu Miqyaer-aq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer khoerghaq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, nawq-anr bae-euq Miqyaer jawrgar, aerlawq, nawr siqnya lar, nawr siqnya ni gharduq laejae nae pov-eu gharduq, nawq-euq Miqyaer-euq dawq-anr aqgar jav nga. Nawq-euq Miqyaer, nawq-anr bae-euq Miqyaer, ngaq-anr bae-euq Miqyaer-euq dawq aqjir-eu aqjox-aer aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf nga laer aer-eu garkawv heudeuq-anr aqduimaf siqnya ghovshaw nyani gharduq, mirkhanq doeni jawrluf-eu iqnan aqdui aqkaqzaq deuq, aerlawq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer-anr aqduimaf naqbav tiv, ngaq-anr bae-euq Miqyaer jawrlawr nya lawr. Naqbav nyiq, ngaq-anr bae-euq Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqdui dui lawr nga tawr. Aerlawq, ngaq-anr bae-euq Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqdui dui mae. Nawq-anr bae-euq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqdui dui mae de. Teubaqda nae, smrdawq tiqdawq lafkhoer Miqyaer-euq dawq aqjox jav nga. Sanqpaq Yeqsur Kali laer aer-eu, aerlawq, bae-euq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer nga. Bae-euq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer teughaq, aerlawq, aqduimaf aer, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq dawq pyeuf mae. Aqyawf-euq dawq khoer aqjeq nga. Ngaq-euq dawq-anr jan-awq. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr narhaq-awr yawdaef daef ngae, nawmaf-euq gharduq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aerkhar maqza ni ghae Miqyaer-euq guiqlanq nawmaf-euq gharduq Miqyaer bi uqtaf, aqduimaf-euq saflar-euq gharduq-anr keuvni, aqduimaf-euq saflar-euq gharduq-anr keuvni, aqduimaf-euq saflar-euq gharduq-anr keuvni, aerlawq, shiqbuir lanma-anr maqya puf ni Miqyaer nae bif-eu kakhof-eu jeq-anr za-eu, aerlawq, Miqyaer nae baedaef-eu tsawrhaq deuq aqduimaf ya pyeuf taef-a. Teubaqda nae Jarlif tiqdeuv lafkhoer aertaq-euq khoerlof-aer aertaq-euq mae. Iqnan ngar aer-eu heu nga de laer ngeur nar, yawqghaq navluf ngar bikur keuv mawf ma lawq. Ngar aer-eu taq Miqyaer aqgar jawrlar mawr-aer saqlaq-or nar, Yeqlaqmir sanqbof kavnae 33:23 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Ngaq-anr kur nar ngar of toq ma. Heu-aq nawq-anr bae-euq Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Ngaq-euq dawq maqngeur de. Ngaq-euq dawq maqngeur. Ngaq nae ngaeq-eu dawq maqngeur. Miqyaer-euq dawq ngar ngaeqdan luf ma. Ngaq-anr kur nar ngar of toq ma. Nawmaf tiqpawf-iq maqsiq nyani zanqlanr-ir paq-aer ghae-eu garkawv deuq ngar nawmaf aernaeq ma. Iqnan mirkhanq doeni jawrluf aqduimaf aqkaqzaq deuq-or, Miqyaer laer aer-eu nymq-mr aqsoeq ngaq nae aer aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer ghaq nymq-mr daefluf mae de. Nymq-mr daefluf mae. Nawr kur haw-awq. Ngaq-anr bae-euq Miqyaer-or, nawr aqgar jawrle laer kur-awq. Kur-awq. Nawq-anr kur ngae tiqjawr-aq, aerlawq, of toq mae. Ngar ghawqmya ghaq-anr kur-awq ma. Aqjaq-or, nawr aqgar jawrle, or, heugar jawr ma saqlaq-or laer aer. Khoerlof durni, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf, aerlawq, ngar aerluf Miqyaer khoerghaq ghawqmanr kaq gar jawr-a laer ngar aer-eu maqngeur. Nawq-euq dawqpae jawr mae, nawqnaeq jawr mae, nawqnaeq jawr mae Miqyaer khoerghaq. Jeqhaq-aer meuq-eu taef-aer jawr maqngeur, aqma mirkhanq-anr taef-aer jawr maqngeur, nawqnaeq jawr mae. Ngaq-anr bae-euq Miqyaer aqgar jawrle laer nawmaf kur-awq. Nawq-anr of toq taef-a de. Nawq-anr of toq naeq. Miqyaer-or, ngaq-anr heulof-aer shaq nya ler, haeq laer zanq nya, ngaq-anr maqsiq nya nya ler laer nawr khoerlof-aer naeq ngae, aqli-or, maqngeur nar aqbur-or, nawr geufmawf-eu jeq, nawr loq-eu jeq, nawr zanqler taq-aer, zanqler taq-awr nae jav-eu jeq-anr aqli-or aqbur haeq laer mae tawr laer Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf taef-a. Teumirnae mirkhanq doeni jawr-eu iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq, aqsoeq ngar aer-eu aqdui-anr bae-euq Miqyaer heughaq iqnan keuvni daefluf mae. Aerlawq, iqnan keuvni daefluf mae. Aqgar jawrlar, nawq-eu dawqpae jawr mae, nawq-eu dawqpae jawr mae. Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq lawr, kur nar of toq ma jeq. Teubaqda nae nawr aqgar jawr-eu khawf, yarngae jawr-eu maqkaq, yarkmr jawr-eu maqkaq, aqgar jawr-eu maqkaq, irkanr jawr-eu maqkaq, nawq-anr bae-euq Miqyaer-anr, Aqda-or, ngaq-anr bae-euq Miqyaer-or laer nawr kur-awq. Nawr kur ngae nawq-anr uqtuq naeqlaf taef-a. Nawr loq-eu jeq cawba naeqlaf-awq Da-or laer aer ngae, nawq-anr bae-euq Miqyaer-aq, nawr loq-eu jeq-anr, nawr maqsiq nya-eu jeq-anr cawba naeqlaf nya-eu, nawq-anr bae-euq Miqyaer khoerghaq pyeuf-eu mae de. Teubaqda nae heu-aq, mirkhanq doeni jawr-eu iqnan aqdui aqkaqzaq deuq-eu gharduq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer-anr bisiq nya-eu gharduq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer-anr Aqda-or laer kur-eu, aerlawq bisiq nya-eu gharduq, aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer-anr guiqlanq byan yawdaef daef-eu jeq-anr aerlawq daefkeuv jawrkeuv nyani gharduq, aerlawq aqsur aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer teughaq nawq-eu daefzir-euq khoertav nawq-anr sheuqghae-awr, nawq-eu daefzir-euq khoertav nawq-anr loq-eu jeq cawba-awr, nawq-eu daefzir-euq khoertav nawr zir jir ngae tiqjawr khawf, mq khoertav mirkhanq lafkhoer shiqbuir lanma-anr maqngeur. Miqyaer nae lavsav taq-euq, aqduimaf nae-euq Aqda Miqyaer nae lavsav taq-euq nymr-anr yajawr-eu, Miqyaer noeqtmq-anr nae baedaef taq-euq tsawrhaq deuq aqduimaf pyeuf-eu mae. Teubaqda nae iqnan aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer-anr aerlawq nawq naeq-aer jawr mae. Aqduimaf-anr bae-euq Miqyaer, nawr kur nar nawq-anr uqtuq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr loq mir-a laer aer-eu garkawv khoerdeuq-anr cawba naeqlaf nya-eu bae-euq Miqyaer, baoq huiq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer-euq dawq heudawq-anr maqngaer ni noeqtaq-eu lafkhoer yawdaef daef ghae-eu baqdanae, Miqyaer nae baedaef taq-euq iqnan aqdui aqkaqzaq deuq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr Miqyaer kakhof jeq za-awr nae yawdaef yadaef ghae-eu aerlawq iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq pyeufluf laer noeqtmq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq nyiq bymr tiq bymr-eu garkawv-anr tafler nae heumyav ni tiqkawv lof-aer aerlawq ghaq yurgeuf dzawgeuf ma. Yagaq guiqlanq dawqkawq dawqtawvluf khoertav Miqyaer Yeqsur Kali baqdanae 30 bymr, 60 bymr, 90 bymr, 100 bymr arsiq-aer yaev le luf laer heulof-aer dawq ngaeq ghae ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq bifluf.